dir, swa ou asiz laba, ou kontign gagn 156 000 roupi dan enn parlman ki ferme, kot pa kapav poz kestion, e kan ou ariv Oktob, zot vini kraz tou kouma labet avek Barclay, ouswa ou desann, ou remet vot la dan lame dimoun. Labitan de Quatre Bornes kone ki sa vot ki li pe al done le 17 desam la, se pa enn vot zis pou Quatre Bornes. Se enn vot pou Lil Moris an antie. Li pe al desid destin so pei. Nou bizin fran seki nou dir. Tou dimoun bizin gete ki zot mete dan parlman. Ki nou pe trouve dan parlman zordi. Se enn sirk. Se enn sirk. Parski inn paret kot nou'nn ariv lakrwaze de semin, kot dimoun inn plin avek bann parti tradisionel, avek bann manter. Mo vini, mo refas enn parti de ou lavi, ninport kisannla li pa kontan. Kouma nou dir, tou devlopman, li pa la zis pou detrir lepei, me ena so fason pou fer. Le sitadin bien an koler. Premierman, pa ti bizin ena sa eleksion parsiel. Mwa, mo dir li, o e for, si mo kamarad Parski nou ariv enn stad, a Moris, kot lelektora de Belle Rose Quatre Bornes gagn loportinite inik pou lans enn signal for a tou bann parti politik. Nou ena Yuvan Bidjador ki ti koz taler la lor bann problem ki bann dimoun pe gagne, ena zanfan pena manze, et cetera, ou finn, kouma dir, ena enn problem dan lasosiete. Donk, nou vinn lor sa vole povrete. Povrete, biensir, kouma ou finn relev li taler la, povrete, li enn problem, li enn sitiasion non selman pou Quatre Bornes, me nasional osi. E la, zisteman, anou vinn enn tipe lor sa dosie povrete la, parski li interpel tou lemond, parski tou bann politisien, se bann travayer sosial osi. Nou pas enn ti video, enn ti bout povrete dan Quatre Bornes, nou get enn ti kou ki zot apresiasion lor sa size la, e lerla, zot kapav dir nou enn ti kou, ke se swa bann ki finn eli dan Quatre Bornes, oubien bann ki anvi eli dan Quatre Bornes. Si mo vinn vot zot, zot bizin fer kiksoz pou mwa, mo lapenn ki mo ete, bizin ed mwa, ed mo zanfan, mo garson, li res dan sa ti lakaz la, nou pa finn bien boukou. Ler zot vinn get mwa, manze mo pena pou mo manze, nanye mo pena. Mo kontan pou mo vote, parski mo pa zame pa al vote, touletan mo al vote, mo. Konpran, zame mo, bann la vinn sas mwa la, mo al vote, mo ek mo piti ansam, apre nou retourne, nou vinn lakaz. Li dir ou touletan li al vote li. Me selman, li pa gagn nanye an retour. Se enn ka parmi tan dot. Alor, zot ki bann politisien, travayer sosial, me kouma zot panse pou, wi, Tania Diol, ou ki ou panse lor la? Donk, mo toutafe dakor avek madam la, se pou sa ki mo mem mo'nn prezant mwa dan sa eleksion la. Me si ou permet mwa avan, ena de dimoun ki interpel mwa dan zot prezantasion. Ena par exanp Kougan, ki bien konserne par le sor du MMM dan sa eleksion la, parski kouma ou kone, so papa enn manm di biro politik, donk li tre konserne par seki nou kapav fer o MMM. Me mo rasir twa, nou pa pou fer nanye MMM, to papa korek. E osi a mo vwazin, ki Yuvan Bidjador, ki'nn trouv bann petar ki'nn lese, parski boukou parti inn sone. Mo pran langazman, mo pou al ramas li momem, parski mo enn abitan Quatre Bornes, e ki si li'nn trouv li, mo pa ti trouv li, mo pa ti realize. Etan done ki li vinn lor plato, li vinn dir li, mwa, Tania Diol, mo pou desann, mo pou al ramase, mem seki pa mo parti inn fer, parski mo enn sitwayin angaze de Quatre Bornes. Dakor, tre bien. Et surtout, et par rapport au Metro Express, malheureusement, il y a trop de contradictions dans la démarche de Roshi Badin, parski lor enn zafer mo dakor avek li. Ena zis li tousel ki'nn trouv bann rapor ki konn bann konsekans. Me sa bann rapor la pa piblik. Mo pa konpran kouma, o moman kot li ti dan gouvernman, li pa'nn soulev lakestion. E ki diferans ena ant aster la ou poz kestion e avan ou demisione ou poz kestion? Me si mwa, wi, mo'nn desann lor terin, dimoun konserne, ki pou ariv bazar Belle Rose Quatre Bornes. Donk, ou pa bizin reeli pou poz kestion la. Ou ti kapav poz kestion la avan. Tania, zot get parlman, dan parlman, wi, boukou kestion poze. Donk, zisteman, mo pa trouve, mo pa krwar dan la sinserite de so demars pou sa bann rezon, parski mo trouv se enn kontradiksion dan laksion mem de Roshi Badin. E osi, Li vre ki sa eleksion la, ena tro de kandida pou kapav servi li kouma enn referendum. Parski enn dimoun kapav eli ek 5000 vwa lor 920 000 elekter dan Moris. Eski li sifizan pou dir ki dimoun Belle Rose, Quatre Bornes kont? Dizon enn dimoun eli ek 6000 vwa, ena 42 000. Mwa, kan mo fer port-a-port, mo gagn zis trwa ou kat dimoun ki dir mwa zot kont Metro Express. Zot pena enn problem ki li pas dan Quatre Bornes. Seki zot dir mwa, par kont, eski ou kapav poz kestion par rapor a zisteman bann sofer taxi, par rapor a taxi stand, par rapor a bazar Belle Rose? Se sa ki zot dir mwa. Donk, personelman, mo pa panse li kapav itilize kom enn indikater, zisteman, de laprobasion. Si nou le fer enn referendum lor le Metro Express, nou demann 930 000 elekter ki ou panse lor la. Ale, dakor. Aster, mintnan, lapovrete. Wi. Se sa le renouvelman de laklas politik. Bann dimoun ki azir. Pa bann dimoun ki trouv enn problem, vinn lor enn plato e koz li lor plato. Nou, o Mouvman Patriotik, nou desann lor terin, nou azir. Par exanp, kan mo trouv bann dimoun ki ena dan lebezwin, nou pa bizin atann enn eleksion pou nou azir. Mo ti aktiv dan le domenn asosiatif bien avan. Se mo pasion sa, mo sirkonskripsion. Se kot mo reste. E se pou sa ki mo prezant mwa dan sa eleksion la, parski, zisteman, eleksion la inn hijack par bann konsiderasion. Paret pa pe tro dakor avek seki ou pe dir la. Me les mo reponn li, ou donn li loportinite atak mwa san mo reponn, mo respekte so drwa de parol. Les mo fini, apre li reponn mwa. Ki vinn pa fer li koumsa. Ok? Donk, zisteman, se pou sa ki nou, o Mouvman Patriotik, nou panse inn ler pou sanz lanze de set eleksion. Se pou sa ki nou koz le renouvelman. E nou dan laksion kan nou koze. Nou pa, ou kone, boukou problem nou regle lor terin, mo pa vinn lor plato pou dir, me tel dimoun pa ti fer li, tel dimoun pa ti fer li. Se se zanr de depite ki le Mouvman Patriotik pe zisteman prezante a lelektora de Quatre Bornes, e se sa le renouvelman de laklas politik. Enn nouvel zenerasion de politisien ki pa zis koze, pa zis kritike, pa zis fer palab, comme on dit. Dakor. Go ahead. Wi, Yohan Bidjada, ou ti ena kiksoz pou dir la, par rapor? Si, mo le reponn ou, ta dir. Non, deba, non? Non, se deba. Non, felisitasion. Alor, mwa, mo pou dir enn zafer bien sinp, se ki tou seki nou pe tande la, setadir enn renouvelman politik, tousa, sa par limem, li pa pou aret lapovrete dan Moris. Ok? Mo'nn travay pandan preske 15 an a la Banque Mondiale, Nations Unies, lor bann kestion de povrete dan lemond antie. Ek mo kapav dir ou ki pa parski ou vinn enn eli dan manm de parlman ki lapovrete pou redwir. Lapovrete, nou bizin make sure, dan lefitir, ki bann pov, ek mo redir li, bann pov, bann dimoun pov, bann dimoun de tou souch sosial, kapav ena enn lavwa dan ladesizion de nou pei e dan le destin de nou pei. Nou pa kapav touzour, e la mo, ankor enn fwa, mo exkiz mwa anver bann avoka, me nou pa kapav gagn zis avoka dan parlman. Nou bizin ena nou mason, nou bizin ena nou marsan legim, nou bizin ena nou sofer taxi. Eski nou kapav fer sa mapping la pou gete komie ena sa bann dimoun la? Non, nou pa'nn fer sa. Me personn pa anpes. Personn pa'nn fer sa. Me nou, nou pe fer li. Mwa, Ivan ek nou nouvo front politik, nou pe fer sa mapping pou gete kot bann pov ete, ki zot le, kan ou al fer port-a-port. Sa par limem, li pa redwir povrete. Nou kapav tande ki bann dimoun le, ou zot le. Me sa, par limem, li pa pou redwir lapovrete. Lapovrete, li miltisektoriel. Ena bann desizion ki pe pran, ki pe afekte bann pov. Moris pe perdi konpetitivite. Nou pena pwason. Nou ena zis lamer. Me ki serti ou ena lamer si ou pena bato? Ki serti ou ena lamer si ou pena konpetitivite, si ou pena talan, si ou pa pe kapav ris bann talan la, parski talan pe al letranze? Kifer? Problem, se parski stagnasion politik pa pe les sa Moris la dekole. Dakor. Sel zafer zot pe les dekole, se bann Air Mauritius ki pou al, ok, de tout fason. Nou revinn lor sa. Donk, Dokter Arvin Boolell, ou enn kandida dan sa eleksion la. Sa madam la, li, mo dir, ena bel latant. Se bien, mo kontan. Lazenes ena so lantouziasm. Li bon ki mo fer enn apel ar zot, nou bizin pratik e pragmatik. Larealite li devan nou. Les mo koz avek mo kamarad Suzanne avan. Ki mo respe li parski li enn tre bon commodity trader. E mo respekte li pou sa. Li fer tre bien. Me selman nou tou pou seki nou apel la fiskalite. Hein? Se mem pa vre. Non, me non, mo respe ou pa profesion. Commodity trader. Mo pa commodity trader. Non, mo respe ou pa, ou enn fin ekonomis, mo respekte ou. Hein? Ah, tre bien, non. Dayer, mo finn touzour ena gran respe pou ou. Les mo explik enn zafer. Lafiskalite lezer, Parti Travayis inn introdwir li. Rama Sithanen inn introdwir li. Nou ti exante boukou dimoun enn threshold de tax, hein. Si ou dir mwa sa ti kapav raise pou exante pli boukou ankor, tan mie. Me ena enn zafer ki mo ti kontan si ou ti dir. Pa bliye ki se se gouvernman ki'nn donn bann exonerasion fiskal san okenn trade-off, kontrerman o zansien gouvernman. Mo fer resortir sa tre klerman. E dezieman, nou ler nou pale, nou enn pei doriantasion sekter servis. Nou enn ti vilaz dan lemond global. Nou finn trouve ki'nn ariv financial crisis ki ti ena an 2007, seki ou bizin dir ki nou pou lafors di marse, me non enn sosiete di marse, seki finn touzour lapolitik di Parti Travayis. Se sa ki nou apel lazistis sosial. Alor, mwa, mo ti atann ki ou dir mwa, ou kapav riye, me be, zafer ki mo pe dir ou, ou bizin gete azordi ledikasion gratis, transpor gratis, lasante gratis. Hein? Tousala, se pa tom di siel, sa, se pa enn mann ki tom di siel. Azordi, nou le, hein, e bon, bon, di mwa, le finansman de se, hein, Reform Party. Bon, mo pa kone kot sa tonbe. De ki pos, mo pa kone sa, sa sorti dan pos bookmaker, mo pa kone, mwa. Mo pe zis dir, mo pa kone. Mo pa kone. Me omwin, si Misie Badin, lor sa issue la, li dir, wi, bizin ena lalwa lor finansman parti politik. Sa, mo dir, enn pa an avan. Mo revinn lor sa lalit kont povrete la. Fode ou kree rises pou nou kapav konbat povrete. Mwa, kot mo zwenn Yuvan, nou pe koz lekonomi vert. Azordi, planter, nou konn so sitiasion ki li ete. Lekonomi vert, pou mwa, se lakann a sik. Lekonomi ble. Non, li pa tem eleksion zeneral la. Kouma ou kapav kree rises, ou kapav fer gato la vinn gro, san ki, kouma dir, grosi gato la. Me seki so gouvernman fer, li'nn andet lepei. Li'nn andet lepei, azordi, ladet e ladet e ladet. Ou ena pou get rapor FMI. Atann enn ti moman, letan nou get rapor FMI, ki li dir sa kominike la? Li dir pena lespas fiskal pou kapav amenn investisman dan proze kapital e dan human capital. Ale, la nou kone Betamax konbien pou koute. E pourtan, swadizan, ti pran lavi bann avoka. E kan ou koz avek sa de avoka ki ti dir zot ti donn lavi favorab, zot dir zot zame zot pa ti donn lavi favorab. E nou kone ki'nn arive. Ou ena, azordi, ler ou pale, meyer avoka de Misie Dawood Rawat, se Misie Badin. Kan li rakonte ki manier revok lisans, atansion, atansion, fer difamasion, hein. Mo pou pourswiv, hein. Mo pou pourswiv, e inside news an mem tan, hein. Seki mo pe dir, azordi, lepei pe asiz. Ou gagn papie tinbre dime gramatin. Non, sa, ou dir li. Azordi, lepei pe asiz lor bann det. Lor bann det. E nou kone ki ladet ve dir. 245 miliar det gouvernman Ramgoolam ti kite. Kan ou ti ale, konbien det piblik ti ete? Konbien det piblik ti ete? Al gete det piblik, al gete 245 miliar. Det piblik ete, al gete, kan ou kite, ou ti fer deziem repiblik. Me gete konbien investisman nou ti amene. Kan mwa, mo al dan kanpagn elektoral, ou pe koz lapovrete. Omwin sa mason la dir mwa, mo ti ena ase reveni pou mo pa servi mo savings. Mo ti ape viv, mo fami ti ape viv, mo ti ape kapav pey mo lozman. Wi. Mo roupi pa ti pe retresi gramatin tanto. Mo roupi pa ti pe retresi. Si ou dakor, mwa, omwin Parti Travayis, so case pe al lakour. Marok la ki ave sa, finansman parti politik, ou pe koze. Ah bon, ou asosie ou avek enn dimoun ki dezavoue par so gouvernman, ki inplike dan detournman de fon, sa bann dimoun la, mwa, sa bann dimoun la ki ou asosie, ou ti dan gouvernman, ti ena enn biro, ti ena enn biro, be, non, non, nou debord enn tipe, atann enn ti moman, me kan ou ti avoy sa invitasion la, ou ti dir ena enn kod, ki bizin respekte sa kod la. Wi, bien sir, ale. Si Misie Badin, ou le asosie li avek enn dimoun ki dezavoue par so gouvernman, ki inplike dan malversasion finansier. Me ala laverite, se sa. Explik nou. Ala, li la, mwa, zame mo pa'nn al Singapour, de Singapour, mo fer kas al Dubai. Mo pa kone kisannla inn fer sa. Zame mo ti kone ena biro dan kazern ki report avek enn minis. Zame mo pa ti kone kan pe koz, kan pe koz. Eski nou kapav revinn lor leterm, si ne fo nou pou... Me revinn lor leterm. Li pa pou tro ed les sitadin de Quatre Bornes. Non, atann, li inportan tousala. Wi. Li inportan. Alor, mwa, seki mo pe dir, nou ena enn deba, nou pe get lavenir, anou koz reform ki bizin amene, a log di 50e aniverser de lindepandans. Dokter Arvind Boolell, Dokter Arvind Boolell, ou'nn siyonn lasirkonskripsion pa mal de tan. Eski sa ka sa madam pov la, eski ou finn trouve enn zafer koumsa, sa inn interpel ou? Li interpel mwa, kouma non? Lalit kont lapovrete, li pa interpel mwa tousel, li interpel tou dimoun. Me fode ou kree rises. E rises la vedir tou dimoun bizin partisip dan kontribision, kom kontribiab dan pey zot linpo. Mo dakor avek seki Misie Kugan pe dir. Me selman mo le ki laverite triyonfe pou dir ki sou se gouvernman ki'nn donn bann exorasion fiskal enorm. Me anmemtan osi, nou le nou pa ale dan enn ti pei lie avek lemond. Nou pa pou kapav sorti de la, nou pa kapav ranferm nou. Mwa, mo konn sekter servis. E nou pei pe vinn enn lekonomi doriantasion sekter servis. Me kan mal negosie le trete ki nou ti ena sur la taxe non double imposition avek Lind, kan le minis, les ministres concernés, pa le minis, finn concede almost anything and everything. Mo kone ki Jay le lopinion li ena lor Moris. Mo pa pe fer alegasion. Kisannla pou fer alegasion? Mo bizin kapav reponn. Non, me taler mo pe dir tousala. Non, me pa kapav fer alegasion. Ale. Mwa, mo obzerve, parski li tous bann zenn gradie. Ki tous zenn gradie? Boukou bann gradie azordi touzour an difikilte. Sekter la pa pe grandi? Sekter la pa pe grandi, pe pas par moman difisil. Kot sa? Sekter la pe pas par moman difisil. Mintnan ki li pe reinvant li. Mintnan ki li pe reinvant li. Ah, mintnan pe reinvante, me ki tousala? Me seki zot inn konsede, se, ou kone, kan ena gouvernman siksesif, ena seki nou apel respe de langazman de Leta. Mo pa pe fer politik, mwa. Mo pe dir boukou de verite, pa meeting sa. Arvind Boolell. Wi. Par rapor a sela, me, Kugan, eski ou dakor avek Arvind? Nou pou vinn avek ou la, dokter. Zistis sosial. Non, ena plizier pwin pou reponn, me nou koumans par Arvind Boolell dir ledikasion gratis. Ledikasion gratis, se Parti Travayis ki'nn donn sa. Inn done, wi. Me kifer li'nn done? Si pa ti ena lagrev etidian me 75, ti pou gagn ledikasion gratis? Fode zenes inn fristre dan sa pei la. Fode Parti Travayis pa ti pe donn ledikasion ki ti pe bizin sa bann zanfan la. Zot inn bizin marse depi travers pon Grande Rivière, gagn kout lakrimozenn. Lerla inn donn ledikasion gratis. Ledikasion gratis, se enn bribe elektoral de Sir Seewoosagur Ramgoolam. Ek tou dimoun ki konn listwar politik a Moris kone sa. Zordi zour, pe koz sanse Moris enn pei bien avanse, ki Parti Travayis inn evre pou le devlopman di pei. Ou kone, par rapor a sa ki Moris prodwir, komie ladan servi pou finans nou sekter edikatif? Moris, 141em pei lor 190 an term depans dan sekter ledikasion. Apre pe tap lestoma, inn donn ledikasion gratis. Me Kugan, par rapor, eskiz mwa, mo interonp, apre ou kontigne. Me kan ou dir koumsa, le Parti Travayis inn donn sa enn bribe elektoral. Dayer, le Parti Travayis osi inn dir ki, malgre tou, sa inn profit bann dimoun, e sa nou pa nie. Me ti enn bribe elektoral. Definitivman. Non, me sa ki mo pe rod dir. Sa ki mo pe rod dir. Me zot tou dan lekol Leta. Me zisteman, se gras a bann zanfan, lekol Leta, alor. Gras a bann zanfan me 75, nou dan lekol Leta. Pa gras a Parti Travayis, pa bann servis. Non, me se kanmem le gouvernman ki'nn desid pou donn. Me le gouvernman, li pa ti ena lezot swa, swa enn revolision dan pei, swa li donn enn Parey kouma transpor gratis lavey eleksion. Me li pa enn bon zafer, bann etidian, li pa'nn peye pou Non, mo le dir ou, malgre tou, lapopilasion Se mem Misie Boolell ki pe sey abes mwa sur ce plateau, an servi so bann mo, kouma dir, commodity trader, et cetera. Pa bon. Ou kone ki li'nn dir lor radio? Li'nn dir enn piti kouma Kugan Parapen bizin rant dan parlman. Wi, avek rezon. Pa zis Kugan Parapen, enn zour mo ti a kontan tou sa bann zenn la. Me ki ou pe poz kandida? Aret poze, twa. Vinn siport nou. Aret poze, twa. Bizin rantre. Me pena les eleksion zeneral ki fer zot pena okenn drwa, zot. Zot pena drwa, les mwa, mo dan kad bon. Exakteman, li si ena drwa. Non, me li si ena drwa, si to pa ti demisyone. Nou pa gagn drwa. Me, alor, fode pa enn zafer. Enn zafer, non, mo les ou koze, Misie Boolell. Les mwa koze aster, silvouple. Me fode pa ou interioriz sa, non, pa al tro lon, parski non, non, mo pe zis dir, mo pe zis dir, sakenn kone ki li pe fer. Wi, exakteman. Alor, par rapor a Tania, apre mo vinn lor lapovrete, ki vreman inportan. Tania, mo pe atak Tania lor lefe ki li, mo pe dir ki li, MP pe servi li pou fer le jeu de Arvind Boolell. Ok? Atak mwa, pa bizin amenn mo papa dan lekwasion, ok? Exakteman. Anplis de sa, eski mwa mo bizin dir twa to frer manm ki parti? Eski to anvi nou rant dan kalite zwe la? Alor, nou gard lapolitik lor enn nivo akseptab e nou pa bizin rant dan labases. Anfin, mo panse ki to tre ba, parski mo enn fam ki enn parti servi mwa. Mo kapav dir lamem soz lor twa. Non, mo pe dir enn zafer. Mo kapav dir, me se sa ki le MMM finn dir, se parski mo enn kandida fam. Kandida rezistan, se pa alternativ. Non, se sa ki le MMM finn dir. Mo enn kandida fam, mo pena dignite, mo pena respe pou mwa, parski, non, mo pe dir twa, argiman ki to pe defann. Parski to pe dir mo pe fer le jeu du Parti Travayis pou afebli le MMM. Me se pa parski mo enn fam kandida ki mo pe afebli le MMM. Par kont, twa, Kugan, to ena enn lien, enn konfli dintere direk avek enn lot parti. Mo frer, li vre, li manm Rezistans Alternativ, li explik mwa ki zot met li deor parski mo kandida. Ah bon? Zot koup li net. E se sa laverite. Me selman, me mo pa tro dakor ki, kouma dir, nou fer enn deba ant de personn, de zafer personel, sa va. Mo pe zis met de pwin sa. Alor, atann, nou bouz enn ti kou. Ale, nou bouz enn ti kou, enn minit. Arvin Boolell inn koz pandan, sorry, Arvin Boolell inn koz pandan 10 minit. Wi, non, me nou ena lezot tem ankor. Non, swa ou fer enn alokasion ekitab letan, swa mo ale, mwa, kouma dir. Korek? Non, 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 non. Si Arvin Boolell koz 10 minit, tou dimoun koz 10 minit. Non, me... Ok? Pa 10 minit. Ale. Les mo koz lor lapovrete, lerla nou kapav bouze. Ok, mersi. Alor, lor lapovrete. Lapovrete, li pa enn zafer ki dimoun ne pov, li. Nelson Mandela dir ki lapovrete, se kelke soz de man-made. So, donk, kan nou konpran ki se kwa lapovrete, nou konpran ki sa bann dimoun pov azordi, se parski striktir nou lekonomi fer ki sa bann dimoun la pov. Zordi, sa kamarad la, dayer, ena rezon pou dir ki li inakseptab ki dimoun gagn 1500 roupi, me selman kan ti ena pou al defann sa bann dimoun la, kamarad la pa ti la pou vinn lor enn plato koze, fer gran, gran deba, explike ki bizin fer, se fasil. Me lor terin, kan ou ena pou diboute, la ou trouv bann sindikalis, la ou trouv bann dimoun ki angaze. Donk, nou kapav vinn fer bann gran teori, me dan lapratik, bizin bann dimoun ki lager pou sa bann dimoun la. Donk, lapovrete, mwa, mo davi ki ninport kisannla ki travay a Moris, ki travay di lindi o vandredi ou di lindi o samdi, ki travay de 9 er a 5 er di swar, li bizin gagn saler desan ki permet li viv. Li pa kapav gagn saler ki permet li sirviv. Rezistans ek Alternativ inn toultan lager pou enn saler minimal desan. E sa, ziska zordi zour, enn promes elektoral ki sipoze fer dan 6 semenn, dan 6, konbien mwa? Oh, se enn ti drafte proze manifes elektoral osi. Dan trwa premie mwa, dan 3 mwa. Saler minimal, zot ti dir ki zot pou vini dan 6 mwa. Dan 6 mwa. Azordi, nou 3 an apre Lalians Lepep o pouvwar, saler minimal ankor pe diskite. Par kont, negative income tax, kot pou pran kas lepep, pou finans negative income tax pou bann dimoun oba de lesel, sa pe inplemante dan mwins ki 3 mwa. Donk, sa ki nou bizin pe konpran la, se ki kan lesekter prive, kan lelit ena pou tir kas depi so pos pou pey anplwayer, sa Leta li pa interese ar li. Sa li fer roul, li roul program, li roule, roule, roule. 3 an apre, touzour pa de saler minimal. Par kont, kan pou pran kas kontribiab pou fer negative income tax, sa nou kapav fer li rapidman. Donk, ki sa ve dir? Se ki, sa ki nou toultan dir, se ki sa bann parti politik a latet de Leta azordi la, se bann zot bann zirwet. Sa ki lelit ekonomik dir zot, lelit zot fer. Ki li sou le Parti Travayis, ki li sou le MSM, ki li sou le MMM, parski kan ou pran 10 milion avek la BAI, e ki demin la BAI pe fane, eski ou kapav dir la BAI aret fane? Donk, ena enn problem sistemik a Moris. Nou pou sanz dimoun a latet dan enn sistem pouri, nanye pa pou sanze. Nou pe bizin sanz nou sistem. Ek mwa, mo lanbision politik, se pa vinn ranplas Arvin Boolell, se pa vinn ranplas Pravind Jugnauth, et cetera. Se pa vinn premie minis ou kwa ke se swa. Mwa, mo lanbision, se sanz le sistem, ma sosiete dan lakel mo viv, kouma dir. Nou pou gagn lokazion, Reshma Ramchand, ou ti ena kiksoz pou azoute lor lapovrete? Wi, me avan tou, mo ti pou kontan koriz ou lor mo nom, wi, parski mo nom sir lalis se Reshma Sampath Ramchand. Reshma Sampath Ramchand. Parski deza ena enn lot Ramchand. E avan ki mo ti pou kontigne, mo ti pou kontan plis enn sertenn disiplinn, parski parey, mo pou dir, dapre ou invitasion, si a sak fwa nou pa pou gagn letan koze, enn sel dimoun pou koz tou, oubien enn sel dimoun ki ena rezon sir le plato, li pou ase difisil. Non, Ok? E le deba, sete sur la povrete. Ou montre nou enn video, dimoun dan Quatre Bornes pe soufer, pe gagn problem, me nou pa pe vinn lor la, nou. Nou pa pe reponn a sa dimoun ki pe soufer kan li dan lapovrete. Tou le deba ki zot pe fer, li bon, me kan ou pe poz nou enn kestion pou enn dimoun ki pov, mo panse si sa madam la vinn donn zot enn interview, li pe atann enn repons lor sa plato la. Se la kot nou, o nivo de MTM, ou kone, mwa enn direktris lekol, mwa enn fam antreprener, mo boukou lor terin, mo ena zelev, pandan le 15 dernie zane ki mo'nn travay ek bann zanfan, mo'nn trouv diferan sitiasion de povrete. Pa selman a Quatre Bornes, li dan Lil Moris an antie. E sa bann sitiasion la, li fasil pou nou ki pe asiz la, nou fer bann deba, me sa bann seki bann la viv toulezour, li bien difisil. Kan momem dan mo lekol, mo trouv enn zanfan vinn lekol, li pa ena enn dipin azordi, li interpel mwa, li fer mwa poz mwa lakestion, me dan lavi aktiel de Lil Moris, enn zanfan pa kapav vinn lekol, li pena dipin. Oubien so fami, akoz li prefer ledikasion, parski li panse ledikasion, li pa panse, se enn verite ki nou trouve, ledikasion pou sanz so sitiasion familial, alor li donn boukou plis de lanfaz sur ledikasion, e kelkepar zanfan la pe soufer dan lot fason, parski li pena sifizaman de finans. Me ki nou pe propoze pou Quatre Bornes? Nou ena enn parsiel, nou pa pou kapav aport enn sanzman o nivo nasional, parski nou tou pe lager pou enn sez dan lopozision, nou pa pe al dan le gouvernman. Alor, mo panse sa deba la, nou bizin enn tipe plis santre sur les habitants de Quatre Bornes e Belle Rose. Pou sa madam la, seki mo ena pou reponn li, mwa, antan ke kandidat ki pe vinn de lavan pou poz kandida, seki mo prekonize. Mo pa kapav konn zot problem plis ki zot. Mwa, seki mo prekonize, si mo pou la kom depite, sak 2 mwa ou 3 mwa, mo pou met enn platform debout. Kot lezabitan vinn de lavan ver mwa, avek bann doleans, zot vinn explik nou zot problem. E anmemtan, mo travay boukou avek bann dimoun dan le sosial. Pou mwa, li ti touzour servis dabor. Dan tou mo zaksion ki mo fer, li servis dabor. E li, le sosial dabor. Mo pa enn dimoun ki pe kit enn travay, ki pe vinn rod larzan plis isi. Mo enn mama de de zanfan. Mo ena enn garson de 15 an e de 12 an. Mo deza, mwa, lavenir mo zanfan, li an peril. Antan ki mama, mo pe get pli devan. Mo pe bizin gete ki mo pe donn mo zanfan pli devan. E kan mo pe donn mo zanfan, mo pe donn zanfan lezot. Sa madam la, so problem, kouma nou pou rezoud? Le problem de lapovrete dan Quatre Bornes, kouma nou pou rezoud? Se la ki mwa, mo fer enn apel. Le platform, se les gens de Quatre Bornes, les habitants de Quatre Bornes ki pou vinn ansam avek mwa. Nou pou lor enn platform kot nou pou fer enn brainstorming session. Nou gete ki zot problem, a ki nivo, e kouma, antan ki enn depite, mem dan lopozision, mo bizin kapav trouv enn solision pou amelior zot lavi. Parski zot pli bizin, zot pa pou kapav atann 2 an ankor. Mem ki o nivo de MTM, mem o nivo di parti, nou deza ena enn proze nasional ki nou pe met an plas, e si nou pou dan le gouvernman ki nou pou met li an plas, se enn alokasion di gouvernman, me enn alokasion familial. Fode pa nou bliye ki lafami mwayenn osi pe soufer. Li si fasil nou get zis le pli ba e nou get le pli o, nou dir zot, zot pa pe bizin gouvernman. Le ant, al demann enn zenn koup azordi, kan li marye, li fasil pou li aste enn lakaz? Li pran li 10 an, 15 an pou aste enn lakaz. Enn fami ki ena de zanfan, trwa zanfan ki li pe avoy lekol, li fasil pou li roul so lakaz? Personn pa demann li, parski li trouv in between li, savedir li dan so bienet li. Dakor. Se la kot nou vinn, non, mo ti pou bien kontan, ba, ou les mwa termine, parski ena boukou ki koz boukou. Wi, me ou les mwa termine desi, parski set alokasion familial la, li pou permet nou pran an kont dan enn fami komie dimoun travay, ki le depans familial ena, e kel e le mankman dan lafami. Parski kelkepar, ou kapav pran tou fami, la, le sistem ki ena, nou get zis si dimoun la, li vev, li ena enn problem familial ou kwa ke se swa, me eski kelkepar nou gete enn fami, mem ki li pa tom dan lalokasion ki deza egzistan, me si li ena enn zanfan andikape dan so lakaz, ki depans li ena? Li ena enn mama ou enn papa ou enn zanfan ki malad, ki pe deza tir tou sa finans ki paran la ena, e ki so reperkision sur so fami? Tousala nou pa'nn gete. Alor, nou, mo panse li inportan ki nou revinn sur la baz de soz, lapovrete pou nou atak li dan Quatre Bornes, me nou bizin ena sa bann dimoun ki konserne la avek nou pou nou trouv enn solision ansam. Dakor. Dokter Rajamadeo? Mersi, pou mintnan mo'nn gagn, depi lontan sa pe vreman bouy mwa pou mo kapav rant dan lasitiasion, parski mwa se enn personn ki finn travay depi 2009 ziska mintnan. Mo pa finn pran enn sou avek personn pou soutien ki mo'nn, silvouple. Wi. Mo pa finn pran enn sou avek personn depi 2009 ziska zordi. Mo ena enn biro ki ouver deza pou bann personn ki dan lebezwin. Zot vinn kot mwa gramatin ziska tanto. Mem dimoun telefonn mwa leswar, lanbilans pa finn vini. Dokter Raja telefonn lanbilans, toutswit lerla ki lanbilans vini, parski se pa sa, demin pou lor zournal. Right? Mo'nn deza fini dir ki, par exanp, kouma sa madam la, mo pena okenn regre pou mo tir mo 150, sipa 157 000 roupi, konbien enn depite gagne, mo donn sa madam la. Lapremier kiksoz ki mo kapav fer pou li. Me selman sa enn zafer ki mo'nn kontigne fer depi de long dat. Mintnan, mo background ki inportan. Mwa, mo papa ti mor kan mo ti ena 13 an. Mo enn zanfan, mo premie travay, mo pa onte pou dir divan tou sa dimoun la e divan kamera, mo premie travay, mo ti ranz serkey, mo ti pey leson. Zordi, mo ena enn doktora, parski mo konpran ki apel lamizer, mo finn pas dan lamizer pou mo kapav konpran sa madam la e konpran tou bann dimoun ki dan lebezwin dan Lil Moris, pa zis sa madam dan Quatre Bornes la. Ena boukou plas ankor. Mo finn lager, si ou pou trouve lor terin, se ena enn sel dokter ki lor terin avek pankart. 150 dimoun ti res dan Kan Karol. Kan Karol Kenya apel sa. 150 abitan, pa dimoun, 150 abitan, depi 50 bann ane, tou sa bann parti politik la, zot ti ankor egzistan, zame zot ti fer sa bann dimoun la gagn kontra. Fodre ki Dokter Rajama avek Regroupman Travayer Sosial, Liberal, dibout lor terin pou lager pou sa bann dimoun la, zordi zot koumans gagn kontra. Anplis de sa, sa gouvernman MSM la, li refiz admet mwa sa zour ki pe donn kontra bann dimoun la, li pa dakor ki vadir mo gagn akse kot pe donn sa bann dimoun la kontra, parski mintnan zot claim ki vadir zot ki finn fer li. Toultan zot port sapo ki zot pa deserve, right? Bis gratis, sa kamarad la inn dir taler la, inn koumans lor ledikasion gratis. Bis gratis, se enn zafer vreman pa korek dan sitiasion dozordwi, seki nou, nou finn analize dan The Liberals. Parski ena lamazorite dimoun ena transpor dan zot lakaz. Enn andikape, li pa pe kapav rant dan bis, ena enn alite, li pa kapav rant dan bis. Donn li sa larzan la pou li viv. Kan li mont dan bis, li va peye. Non pa bis kit li lor soz, imiliasion total, kit li lor bis stop, pa pran li, parski li pena, li pa pou peye. Alor, tou sa bann zafer la, li enn mal zerans de gouvernman. Me, Dokter Madeo, ou pa pe kont sa transpor gratwi la, ou kont laformil. Pardon, mo kont laformil. Wi. Me selman laplipar dimoun pa di, nou kapav trouv li dan enn lot fason, bann dimoun ki alite pa bizin donn zot transpor gratwi. Donn zot larzan pou zot kapav viv. Donn zot fasilite. Ena boukou dimoun pa pe servi transpor gratis. Ou kone transpor gratis kot pe servi? Kan gouvernman aktiel oubien gouvernman kan li pe zere, li bizin bis pou al fer bann fonksion pou li personelman, kot li pou amenn dimoun dan Aapravasi Ghat, li pou amenn dimoun dan le 1er Me. Alor, li akapar tou sa bann bis la, li gagn bann bis la fasil pou zot. Nou pa bliye, nou deza okouran ki ti deza ena lager ant de gran parti, lakoz bis, kisannla pe gagn pli boukou bis allocation. Right? Dakor, alor, Dokter Madeo, mo apresie, mo kone ou pa'nn gagn ase lokazion, me avek nou prosin tem la, biensir, ou pou kapav intervenir. E ti ena, mo krwar, Roshi Badin, wi. Kouma, o nivo di Reform Party, kouma zot tackle sa sitiasion de povrete la? Ben, nou, lot zour an konferans de pres, mo'nn explik sa klerman. Ou kone, dapre tou bann kalkil ki nou'nn fer avek tou bann abi, gaspiyaz, ek tou bann incentive ki ou kapav donn bann anplwayer osi, ou kapav a Moris amenn enn saler desan de 10 000 roupi. Ou kapav koz saler minimal, gouvernman, zot inn travay lor seki zot inn travay, inn pans pa konbien letan, mo kone, Soodesh Callichurn, le minis di travay, ti rod amenn enn Fair Work Act. Me mo kone ki ena dimoun dan sa gouvernman la ki zame pou les li al delavan dan fason ki li ti anvi amenn sa, sirtou dan lintere de boukou bann ti dimoun dan Moris, bann travayer. Kifer? Parski ou ena enn lot group dan sa gouvernman la, ki li, li travay pou vested interest, li travay pou mafia, li travay pou kourtie. Be akoz sa ki ou trouve ziska zordi, pou reponn Kugan so kestion, kifer sa pa'nn resi abouti. Me o nivo di Reform Party, nou, apre tou le kalkil ki tou nou bann zenn ek tou inn asize, inn travay, bann profesionel, mo pe dir li lor plato, Reform Party dan gouvernman pou ena enn saler desan de 10 000 roupi pou enn full-time worker ki pe travay. E mo kapav osi dir ou ki sa 10 000 roupi la, li easily achievable sa. Mo kone la zot pe travay, zot pe dir 8000, 8500, et cetera. Me 10 000 roupi, li highly achievable. E Reform Party pe anons li ki o pouvwar, dan le gouvernman, definitivman, nou pou vinn sa enn de bann premie mezir ki tou dimoun ki travay full-time dan Moris pou tous omwin 10 000 roupi. Kot zot tir sa, se kalkile, se... Absoliman, se tou bann kalkil ki nou'nn fer an fonksion de tou bann abi, gaspiyaz, reform ki pe bizin amene. E ou get sistem lasante mem dan Moris zordi, mo dir ou, fransman, ou get tou sa dan lopital, sa kantite gaste an term legim, an term laviann, an term pwason, tou sa, al get enn pasian ki gagn lor so pla, kan li pe gagn manze dan lopital. Tou sa la gaspiyaz. O nivo medsinn, mem zafer, kan ou get li dan tou so laspe, e nou travay lor la, ena bann gaspiyaz enorm, enorm dan le sistem. Ou ena enn sistem de budgeting a Moris, gouvernman, successive governments, hein, ki toultan ena program-based budgeting. Seki ou bizin vinn fer dan Moris aster, ou bizin vinn ek enn sistem zero-based budgeting. Sak minister bizin zistifie exakteman komie depans. Ou pa kapav nek azoute incremental. Savedir, lane dernier, sa minister so bidze ti tan. Aster la, ou'nn azout tan lor la, parski linflasion, et cetera, ki komkwa li pou depans tan. Ou bizin reget li dan le fon. Se le travay ki nou'nn fer. Mo bizin, ou ena enn lekip ki'nn travay lor la, apepre enn 50 profesionel, finansie, exper kontab, et cetera, pou trap tou bidze ki finn pase pandan le 10 dernie zane e pou reget tou an fonksion kouma ou vinn avek enn sistem de zero-based budgeting, kot ou bizin zistifie sak depans. A very forensic approach to budgeting. E la, ou trouve komie kas kapav save. E la, ou trouve kot kapav servi sa kas la. Pou donn saler, pe koz saler minimal, enn saler desan de 10 000 roupi, me ou bizin ena enn volonte pou fer li. Mwa, mo pa trouve sa gouvernman la ou lansien gouvernman, ou petet, mo pa kone, le prosin gouvernman pou ena volonte la, parski kan mo get statistik, Krishna, mo trouve ena, dan Moris, ou ena 590 000 dimoun ki available for work, ou al get Statistics Mauritius, so bann done, 550 000 in employment, 40 000 somer. E mo kapav dir tou bann zenes ki lamwatie ladan anba 25 an, sa bann somer la. Me pli inportan, 100 000 dimoun pe travay anba 8 000 roupi par mwa. Mo rapel kan ti fer konpansasion salaryal dernie fwa. Me mo ti dir, mwa, kan ou kone, kan fini koz ek bann sindika, tou sa, bann minis, zwenn, mwa, mo ti dir enn zafer, mo dir, be dimoun ki gagn lao 50 000 roupi pa bizin gagn 125 roupi enn burger kot McDonald's sa. Me barem la, kan ou ti amenn ziska 10 000, ou pe donn konpansasion, be pous li ziska dimoun ki gagn ziska 15 000 roupi, pou li, li mean something. Be mo pou dir ou, mo ti al dimande komie dimoun, sa mo ankor anvi mem pa kone, komie dimoun ki gagn lao 50 000 roupi, saler de baz a Moris apre 50 an dindepandans, ke se swa le sekter piblik ou prive konfondi. Savedir, ou pran tou bann gran group, Omnicane, ENL, Medine, et cetera. Me ou pran osi le sekter piblik, tou bann paraetatik, tou bann PS, tou bann lot ki travay dan minister. Mwa, mo poz ou lakestion, Krishna. Komie dimoun ki tous plis ki 50 000 roupi saler de baz dan Moris? Donn mwa enn sif ou. 10 000? Non, enn 200 000, 200 000 kanmem. Ale, mo dir ou, ena zis 25 000 dimoun dan Moris, dapre MRA ek Statistics Mauritius, apre 50 an dindepandans, ki tous enn saler de baz de plis de 10 000, de 50 000 roupi. Mo pa pe koz allowance avek fringe benefits, hein, mo pe koz saler de baz. Me ena enn problem dan le sistem. Si 100 000 dimoun pe tous anba 8 000 roupi par mwa, e ou ena zis 25 000 dimoun ki pe tous lao 50 000, be 50 lane, 50 an lindepandans, se enn zafer klose. Ou bizin amenn bann reform fondamantal, me pou sa, ou pou bizin pran bann desizion kourazez, ou pou bizin enn vizion, ou bizin travay dan enn fason onet, ou bizin enn integrite. E apre, ou pa bizin, kouma Kugan dir, al favoriz zis enn sertenn elit. Parski mwa, mo'nn trouve successive government, seki mo'nn trouve, mo lexperyans dezan, dimoun dir mwa ou ti dan gouvernman, tousala. Se vre. Mo'nn gagn lokazion pou fer boukou plis, parski travay boukou. Ti enn nouvo minister. e inn kree a zero. Arvin pou kone, pou kree enn minister a zero, li difisil. Dan premie lane, sa enn minister inn reponn pli boukou PQ, inn reponn pli boukou PNQ, inn pas pli boukou lalwa. Enn minister ki pa ti existe. Me plis lor la, inn amenn 12.7 miliar depi Lenn, inn pas lalwa lor unexplained wealth, et cetera. Me kan ou asize, kan ou get sa sistem la, be mem kourtie, mem mafia, get sa, taler la mo pe dir li kotomili, mo pe dir sa bann zafer la. Me mem sa gouvernman la. Non, me les mo dir sa gouvernman la, si ou trouv mem dimoun, mem dimoun ki vire, tourne, benefisie, get tou dimoun ki gagn later Leta. Me bottom line, ou pa le mo koz kont gouvernman la. Non, non, non. Ou ena enn azanda protez gouvernman. Non, sinpleman, nou pena boukou letan. Non, nou pena boukou letan. Ale, ale, nou pena boukou letan. Wi. Donk, non, mo demann lodians avan. Ale, ale. Donk, ofet, mo pa dakor avek lapros de zero-based budgeting, tou sa, pou redwir lapovrete. Parski ou kone, lapovrete, ena de tip. Malerezman, zot pe koz lapovrete absoli. Sa video ki nou montre nou, se lapovrete absoli. E ziska ler, ena boukou de program ki commendable o nivo internasional, ena bann program ki nou fer pou redwir lapovrete absoli. Zisteman, nou ti ena enn exper brezilien dan lapovrete ki vinn a Moris e ki dir seki nou fer ziska ler e remarkab. Parski sa ti group pov ki nou ena, nou apel sa, se bann pov kronik, kan nou pe koz povrete absoli. E li enn ti kor. E dan tou pei, se le group le pli difisil a retire de lapovrete. Me par kont, donk nou bizin kontign zefor la. Zefor la se fer sur le tan. Ou pa kapav fer enn program, apre enn an, ou evalie li. Malerezman, sa group la, se lazenerasion ki vinn apre ki sort de lapovrete, pa lazenerasion imediat. Donk, lapovrete absoli, il n'y a pas de solution facile et il n'y a pas de solution immédiate. Mais par contre, à Maurice, on a un problème, c'est que la pauvreté absolue n'arrête pas de grandir. Donk, ena 100 000 dimoun a Moris, 122 000 ki tous mwins ki 10 000 roupi. E sa, se lapovrete relativ. E se bann dimoun ki travay. Se sa le dram. Se ki bann dimoun ki travay dan Moris zordi, zot pa pe reysi viv. Zot kapav fer de job e zot pa pe gagn 10 000 roupi par mwa. E se le sif ofisiel statistik. E nou, o Mouvman Patriotik, nou panse ke lasolision a lapovrete, se vre ki fo kree larises, se vre ki fo revwar la redistribision de larises, me osi, kelkefwa, se case by case basis. Se vre ke lapovrete absoli, se kiksoz de difisil, ki va pran letan, le program an plas sont bons, mais pas forcément efficaces dans l'implémentation. Parce que c'est pas quelque chose qu'on peut voir de loin. C'est quelque chose qu'il faut évaluer sur le terrain. Ok, avan nou vinn avek Dokter Ringoulin. Ena enn zafer mo pa'nn tann okenn dimoun koze la. Se lakoripsion. Nou pe perdi kas dan nou kof, dan bidze Moris, akoz de lakoripsion. Ek pena transparans lor bann sif. Mo dakor ek Roshi, nou bizin met enn minimum saler, sa se enn bon lide, ek nou pou siport ou si ou kapav pous sa, si zame demin ou dan parlman. Nou pou travay ansam pou nou kapav pous sa. Mwa, mo panse nou kapav fer plis ki sa. Nou pa bizin vinn zis sa Singapour de demin la. Nou kapav fer boukou pli mie ki Singapour. Nou bizin met devlopman dirab dan le kor de nou bann desizion. Lekonomi ble, mwa, Dokter Boolell ti koze avan. Parski Moris, nou ena zis trwa zafer, nou. Nou ena losean, nou ena human capital, ek nou ena enn lot lide, non, kikenn enn trwaziem? Later. Larepitasion. Nou, Moris, nou ena enn repitasion ki nou bizin garde, parski nou lwin de marse, nou lwin de bann gran pei, ek si nou repitasion tonbe, pa pou ena personn ki pou vinn investi Moris. Donk, mwa, mo panse, lor kestion povrete, nou bizin met lager kont lakoripsion ankor pli lwin. Parski lakoripsion, sa pe amenn osi ladrog. Ladrog pe fer bann fami segne. Sa madam la, mo sir li dan enn kartie difisil kot ladrog pe rant dan so fami. Li bizin enn garson ou enn tifi ki tom dan ladrog, ou kapav enn kouzin. Donk, personn pa pe koz sa osi, le fleo de ladrog. Kouma bann resours pe mal aloue. Enn elikopter pe pran pa kone konbien santenn milie de roupi pou al rod inpe gandia. Alor ki bann ladrog sintetik pli fasil pou kapav aret sa, pa pe kapav arete. Donk, nou bizin kapav trouv enn fason kot nou vreman met sa bann kestion dord sosiolozik, ki Tania, mo panse, inn fer boukou bann letid lor la, konpran osi kot ena ladrog, kot bann fami la ete, kot li ete, kouma nou kapav tackle sa pli rasionelman. Dakor, mersi. Dokter Arvin Boolell? Il faut qu'il y ait un consensus sur minimum wage. Maintenant, quant au quantum, laisse les techniciens faire le travail, sujet ki zot ena tou bann sif disponib. Me enn lot lide osi, se portable pension. Hein, sa, mo krwar, bizin take on board. Parski, epi, mo dir li o e for, il est vrai, nou, nou ti amenn Employment Rights e Relations Act, li bon ki bizin ena sertin amannman, parski bizin donn plis de sekirite a bann travayer. Sa, lor la, mo pa krwar nou lezine, se o fil dezane, nou trouv ki finn ena amannman. Me mo revinn lor seki lesansiel. Lalit kont lapovrete, li bizin enn lalit ki angaz tou dimoun. Ziska mo pou al lwin pou dir ki li bizin dan nou konstitision, an term de devlopman souteni. Sa li tre, tre inportan. Dezieman, nou ena Minister Integrasion Sosial ki nou met sir pie, tout lapolitik de National Empowerment Foundation, ok, program. Mo panse ki bizin servi sa larzan la a bon esian e bizin ena enn hands-up approach. Setadir, kan nou ede, lapersonn osi bizin ed limem pou li sorti de lapovrete. E sa, li tre inportan, parski nou bizin responsabiliz lapersonn, donn li sa dignite imenn, sa pride, civic pride la osi, kouma nou dir, ok, pou li konpran ki apel so dignite. Pou mwa, lalit kont lapovrete, kouma nou dir, li pas par met dimoun avan tout lezot konsiderasion. Me selman lezot konsiderasion la, pou nou pran li on board, fode nou kree larises. Fode ena enn meyer distribision de larises. E bann akter, ok, de lekonomi, mo pa dir ki zot pa bizin asim zot responsabilite, zot ena enn corporate social responsibility anver lapopilasion, parski pli lesoz ekitab, ok, pli ena enn meyer distribision, pli pou ena lazistis sosial. Parski fode pa nou reve, parski nou bizin gete ki bann sekter porter de lekonomi, kot nou marse ete, nou hinterland, nou alavey Cotonou 2020. Mo pa tann okenn deba lor post Cotonou 2020. Mo pa tann okenn deba lor Brexit, apar kelke reynion ki finn ena. Me ti bizin ena enn komite stratezik pou gete, la mintnan nou pe koz Lafrik ki nou hinterland, 2063 nou pe koz Continental Free Trade Agreement, tou sa bann zafer la, nou bizin diskite. Odela de sa, nou ena bann reform des institutions. Nou pe koz bonn gouvernans, separasion du pouvwar. Mwa, mo inkie parski mo konn parlman ki'nn arive azordi. Nou pa kapav gagn bann institision demokratik servile e subservient a lexekitif. Swa ena sa separasion de pouvwar. Lerla tou sa politik de bonn gouvernans, lalit kont lakoripsion. Me selman, le problem, li fenomenal e li mondial. Taler la, mo ti refer a kriz ki ti ena 2007, kriz finansier. Parski pena oversight. Bizin ki ena enn meyer oversight. E bizin ki lezinstitision fonksione. Mo kone Roshi Bhadain avek rezon met an koz parfwa l'ICAC. Mo kone ki avek rezon, ena minis konteste sipa enn afidavit fer par enn dimoun ki dan enn institision indepandan. Nou bizin plie nou devan seki nou krwar ete pou nou kree enn meyer sosiete. A lob di 50em aniverser de lindepandans, san ki, bon, oublions les critiques parfois futiles, nou bizin get finansman de parti politik. Mwa, mo krwar se larasinn di mal. Nou bizin get finansman. Fode pa, hein? Non, pou mwa, li inportan. Nouvel konstitision e reform elektoral. Non, pa koumsa. Ki se pase pou mwa? Tou sa la, se inportan. Ale, Dokter Boulel, e le Parti Travayis ki pe dir li. Parti Travayis ki pe dir li, parski lezot pa pena le kouraz de. Be, zisteman, nou ti pou bizin abord sa tem la, Dokter Arvin Boolell, finansman parti politik la. Donk, wi, ale, ale, bien sir. Non, atann. Nou pou bizin pran enn poz teknik. E ti ena nef dimoun ki anvi al servi kom depite dan zot vil. Nou ti form parti la. Ki obzervasion ou finn fer dan sa deba? Non, pa deba. Ti asiz la, enn dimoun ki pe anvi al servi sirkonskripsion nimero 19. C'est bien.